yemek var Badire. Mahmutcuğum sen git mutfaktan bir şeyler hazırla. Hiç halim yok. Ne var ya, sen ağladın mı? Bütün gün içim dışıma çıktı. Ne oldu? Alex'in sözleşmesini feshetmişler. Sevenin halinden sevenler Allah çarpsın üzerimizde ağı var ya. Harbiden amına. Var abi ben inanıyorum. Sözleşmesi nasıl feshedilebilir ya? Ben Ben hala kocaman bilmiyorum yani. yüzünden. Bu da bizde yaşanır zaten. Yani size